Demokrasi dan nou pei, nou pa gagn drwa expres nou laliberte. Si ena enn problem dan nou landrwa, nou bizin pa dir nanye. Right, savedir nou bizin res trankil. Se dimoun dan landrwa, dimoun ki res laba. Mwa, mo pa res laba, me nou fer bann travay sosial laba ki nou pe donn enn koudme pou evit sa bann problem la, me zordi nou pe bizin vinn aterir dan lakour, vinn trouv kosion pou vinn tir sa bann dimoun la. Pa kapav dir sa bann dimoun la ena larzan pou zot kapav donn sa kosion la, pa donn, mo pa kone mwa, kisannla ki pou pran sa bann responsabilite la. Me se bien unfair seki inn arive. Right, kot sa gouvernman la ti promete li pou fer, mo pa kone mwa, zot kone ki kalite gran gran zafer ti promete. Me vwala lasitiasion zordi. Vwala lasitiasion de New York City. Wi, e aparaman, mwa, seki mo'nn aprann, ena ankor dimoun pou arete la. Ena ankor enn douzenn de personn pou arete ladan. Right? E Misie Patrick, Kader e lekip, zot tou, kan nou desann laba, nou apel sa bann dimoun la pou montre zot sa problem la, mo tande, e bann la osi aparaman kapav gagn problem. Me nou la, nou solider, nou pa per sa bann kalite problem la, parski nou pe fer enn travay sosial, nou pe ed dimoun pou tir zot dan zot lapenn. Mersi. Mwa,